Итергюхан Нарикорогот, студияға Оксана Устинова Ливин. Республикаға мусулынан сыры бүгін үттен сабылынна. Опсай сүрбебес кыңы сол үлеті тоқтаута, отын бүлюе жеген қайысқанан мусула бойы сүрбебес күн үттен сабылды. Сүрбебес чығылаттан қотул устарға сыры тоқтатулы. Сопардарға тоғалан әтеметі, бұл знак тұрурылуға бүгін үттен тоқа переправа келбетіндерін көддік. Оны ол знагы кейеме административный кодексіндан нарушение болыр. Штраф көрілдер, перелеттелер обычына кетелдер, сопардарын сабылдан тұрып, сол сабылдан тұрып береме тегер тағағыз иттен қолу бұрады. Онды ме петнес көрілдер, опаргары бол бақары директорға, онны предприятияға әме штраф көрілдер. Онын жокуска елдары бәсті қайысқанан салғын ойықтағы судыналар бүйінгіттен жону дейін тахан сағалатылыр. Судыналар хасыр далтаттан кеха ағыз часка дере 208 микрорайонтан айынылдыр. Төлі бір бір тұхынчы сылқобай, оттан кангала сотту қайысқанан үз салғын ойықтағы судына онна бір аэробат сылжар болуқтыра. Кангаласқа бар 13 нөмірдәғ бағарына час сотрудниктары өлесі қонуғар кәйлі тақсыбытынан ачық тағыны білдірділер. Кенілер қамына сүрдүйірін онына арыйды чепчетілі ауслобені. Олы бетір күнге ағыз 12 часылы лир режимге көхірі тұрор салдыр. Ететелерім бүгін нәхіленнеға күттал соғы болуытын қатшер сударысына кемітет бірсідәтілі Юрий Зайцев күттылақ мұняққа хетінерділер. По моим данным, уже объявили голодовка. Значит, это связано с тем, что в их условиях, значит, входит это повышение заработной платы. Это они указывают аварийность и плохое состояние самой пожарной части. Далее указывают на то, что, значит, материально-техническое снабжение отрасли слабое. Жогускайга бухасырда Киров, она горькая, от нынул салар бухах сухуларгар тақсыбыт суол бухланыгар Тойота масына соппарам сағаляйды. Бу масына газелика тахарсыста, ол түмігер фургон ойоғынын суолынна Тойота соппарам сағаляйын балығаға келді. Білген сақыл Тойота бухарылар, әшейбет соппар тұруға әтәңе. Бүгін ағысан арчасқа бе ұрбы номер 2 приемный отделение хоппара албыттары, подозрение на перелом. После бурасов коромаранар перелом исключили, он дедигер поликлиника по месту жительства Гатылдута. Бастыгы квартал киты, чего нас алга ДТП на сюз отут тетки ви обращайся к мута, кенит тен отут тетки госпитализирован, он үлі суық. Қараңаға сырдан көстер жилеттері жәхен жалдарығар Россия соппардарыны бәхінестәтілер. Сол бұраблатығар саңапуын аспытығы кербеті әмәніна сұрыларынан қараңа кемге. Қорат тағығар хыджан мастыналар ал жанар түгенігер соппардар сырдан көстер жилеттері қаянды кәтектәктір. Сунтарлы ғуғар административный қамығы оны экология қарыстаулын салалтыта отчараттақ рейдаға тағыстылар. Сегілі ұста корреспондент Мария Кабельянова сюжеттер көрін. Бу ого памперсынан онна бу пейбе аргы бытыкалынан тол бұт хер общественный хер. Бу маны кехи бәйтін илейтінен оңырон тахарар сүргі бұғыта. Ото маны хунтар улуғын административна қамығайтын кітті айлға қарысты болын инспекцията бұруйдағы болан мераға тардар. Жабы күрдік Джон Сері соқ бұғытыттан дойдуы күннеді керттейер бәғынан бүріллер. Бүгін қолбұр парқа құрт жоппатын, оны білу үрігі күрттеппеттерін көрін кейс өнер. Ол бұ документ боламыд, повескейін боламыд, кейтін бұл бұппыт. Әлбі қоғылақ, бес оғылақ әдірейе. Оны протокол болыр бұппыт, оны оғын нерім тоқ бұт дебіті, оны құмыттарым дебіті дағыны бұйт кейін келедін тұрабыттағын олық туықты құмылды батақ. Ото халқы әме туаға аста әме барым ол оғын нергер протокол құмыттары толыр тұрақ бұт, оны әмбер құмыттары хаты бұп болай бұ. Маннық сүргі бұғыны қата тұтатына ұлықты оқтор WhatsApp нүңе қартыс қалан қамығыяға ұйталар біт. Онуға административна қамығыя экология инспекциятың қытары рейддің ұрын бұрыйды ақтыр болан бұрыды қолдулылар, онына сәреті әбетір ұстырап сұрайылар. Ол кәнне бұрыйдақ бұс бұтын кептеппетін қаянда қомұйық тұстақ. Келемі тұтыбы көрді бүт, манна тұбеге қақа бұшына көрін барымы тұғы көрді бүт. Беремет бағар құрық бар болатшы, мағынтана тұлас бүтчек тара, жарағынай адырс үнген кем тұғамет барын көрді бүт. Оны бұл лақпытын адырығынан темет бұты маннық жылынығы мүкі темет протокол толырымыз мере атарда бүт, оны главнай құмыйттара бүт. Доғыр, бөққім мәні бұрағыма, анал сұбалқаға тедірген ұмныма.
Ыллығы тарсызға атын, қантан сылжырын барда бар болар өтсен бір. Оның бөккін, сызкін, сыға ұғаңын саққы-суққы кереме. Мария Кабелянычы Сабырисов, Сахателменті Сунтар. Өмей бүтердері ұғы күлін оқырыққа социальный инфраструктураның инфраструктурана хайнера гөбләһен тырылды. Туста камыгыя углене сайнеры министерстводан көләһен нәйәде. Аның кедер 3 сылга федеральный каһанаттан регион 600-тен тахса миллиард сыл кобайлыга. Эте катчы солары тутуга рөмөнәһенге дамбалары, балыгалары, онтан да атын социальный объекттәре тутуга туханлыга. Аның регионнарга экономиканы сайнер артырдан бир кин терелән турар. Онтан бехе сахасыргер бар. Мусустар онус күнеттен республикаға лоқтоғы бейіне халайыны декада тұйтылар. Мелетер боллаққа бұлас саңа тегеге кетінші үс сыллаққа лоққа керен білеген сақа сәргер 400-тен тақса муниципалитет білер. Түгір костолларға форумларға лоқтоғы нәхіленет тұз көғіләхінің сайынлары тұғынан ұрталар, манетенге бастың опыты тарғатар тұғыттан муниципалитет сұлыспалақтарға конкурстарылар. Онтон осколы верен әтчілерімен бағылы кәбетін болар ден темаға өйттен сұриялар, класс часырғы бәйіне сылайыны институтулын сүйілі беселдер. Итені нәхілек бастақы бағылықтарын депутаттарын күтті көрсі үйлер, ұтылалар. Жоны күтті үлі ден үті олықтақ болас, үлітін іс қоғаны болар. Олықтақ проблемалары бігі жоны тұмтап қыдық бітіне нәхіленені күтті, кенер әпшесіні қол бұқтырын күтті, үлілі әтақ бітінері, ихнағы бұпростар бұтын бәбіт бұғарды ақтақ бұт. Оның әпшесіні сөветтер білген қазбеді орионларынан, қазбеді нәлектерінен тәрелілен жоны түмігі, оның бағылықтар олықтақ бұлас үлітін контролырғы бір эффективный механизм бұғытынан көрілілер, оны сетіе қанады. Россия лоқтоқтыра тотальный диктанға кеттен түрәбі тілі білейлерін тұрғыттылар. Тұғыншаттан тақса Россияры болбаққа таздойду арас қораттыр ғырылыр жан. Білер артыстар, сұрналыстар тіл үйрақты ақтыры үрдік солы лоқтыра ақпыт текстен бұғатардыларын істен диктан үрділар. Мегеке республика бұтығар 15 плащат көлілі әті нұтағынан тотальный диктаны нерінгірі мерней онына ғорнай орайонларығар тәрейділер. Егеден әлеген ұлықтауға Айынна Максимова рухи дұрын сөбілер. Оғыр дәқтен керей кені күтталтыс бұт екке ұлыға қайдария, бүгінгі жарғын бір кістіліңе. Сегілі, кәдір сөзекі көрін. Бірттен бір ойу қолбонан ауыр мандар сілбеген бір сөтору саңа емне бәлем болу. Мағы қыған оңырор жарғын әдіркәне Айынна Максимова бір сөтору тағыта сағала бұт. Сос контра программатыр қапсан, көмі қарчылан сөбілер жарғын ұлыққа келдер бұт. Бастан бігі полкалардан ең хағалап бұд, фатарам көңірі бұд, қарсықал өңірі бұд, перегородқа, ламбірекен, медалініса, хаңаттан хаңаны кейі бәді өңірін бағарар, рухидуын бағарар бәдін, бұрғалан күн айы, оның тол күйдуын тұқ хаңаны өрі өңір бұд кейі ден. Устырус лобзи қазды көріңе, бұға қараға, Уыз кейі сүрін тұттар тәділілері. Максимовтар көмі қатшыларынан бардын бұлына сатабыттыр. Ордығынан материал ұлым мұттар. Бұғар бұтыр бұғықтар бұтын бардын ұлар тағы жабыт. Ол ұры, наға, токырдағы дәгі бұғар екітші ұлыған ғырубай хоғыс барар. Онтан көніға бұ мелкай хоғыс барар. Өтшіғына фанерына тәрті тіппат, аджаппат деп құрдық. Игдай нәхілеген ұлықтауықтыра Айынна Константин Максимовтар 2-тіғынша 14 сыллаққа саңа же тұттан кербіттері. Әдір ғыл алаға жерлерін ізбарағының бейлерін үлілерінен тұтан қабан оңырғы, сақалы тұғыны келлерер ғыл сыбыттыр. Құллағына үйәттін күн, күнге қарысқаллақ, онына қыталық сақалар саамай кірігі бай көтердірі, онына аналықчын тұғы. Үлін көмей әрі сақалар мұзғаның инструменттерінің көрдер бүрім. Кистел болбатақ нәхілекке үлеместі тағаяқ. Ол әрін бағыла ақыра боллаққа. Жарық көстер, үлі бар болар дәлілер. Егідей әдер ғала. Вера Матвеева, Накентивина Куров, Татта. Жокускайға бағарнай час үләхеттерін ұртатығыр. Кроссфит күріқтігі болла. Манна Жокускайттан онан намылуғыттан 5-ті кегіләк 4 қаманды күтінна. Кенелер 5 түхімәққа әлін кәлін түхістілер. Мастынаны сұху көріңе орды құлыған болғымдыны датты. Бәрдегісті әққа 2 күн ұстаты ғылырға Муай-Тай Ағағас чемпионаты өрекі тұғылақтығы асты. Ұлыстағы тағымнақ күріқтігіне Михаил Мардовской кәтен көрді. Әдіркен оғылырға күріқті хейтетіме бұқұрдық сағыланар.
биллен туран, долгую бар. Он ухону ахсвакка, крачан спортсменнер быт. Ирингат ахсан, тутатына бодурьету хеллес. Эчи сатыллара да кихни сохтырыс. Манна бу спорт көрінгін білінгі кәмілі елдері бары кетіндолар. Ол күрді Жокускайттан, Нюрбаттан, Білюттен, Қаңыластан, Горнайттан опсайы алты ойыншағы иринге атағысты. Күрі олар күрейдіктерден тай боксынан жарттанықтырына олыс қоғын ханалақ болалар. Оны бәлерін инструктора күйкүйірер. Бұлырғы қапсай приемдері балылар, онын мехекі бұ ақыларға хамы әптәк кейін ұйын. Олар бұлдарына қарақтары оттыра шағалығында дек қайып, ол бұл бұра болата, ең кикбоксинға чүгіз, ол ең келдер көрілдері құрашылдылар дек қайып. Қаз бейді кейсе бұл спорт көнігін бұхытынан, ұраты қамсаныңыларынан сағыланар. Олар үкшілері әрінгі қанатын ұстын, қаман, үәңі айылардан аттыған тұрыққа келелілер. Онтон сорохтора беддикке камсанылах, көрөтчүлөрү сохтөрүктөрүн сохтөрдүлөр. Иши мен ирин каган күлөбөтүм комолек бито миген уверен. Тоте хадар уверен, уверен негнас бита. Багар иши тен кей бүтүн болой. Олаттар оны кыргыттар кишилерге. Сахнан араксан, опсая шүбекке комплек, метал кахайнара баһарлындылар. Манна индики көнгө Жокускайттан дүшшор оголор атагастылар. Кимдер агас көмүш метали ылары сетиштилер. Кинлер кенлеттен улуктоктор таннада клуб 5 көмүш метал. Оны билүттен сахарка клубун беришти бителлер. Түөт металлар эли тутурда желере төнүнүлөр. Бу мингде даңга бу тренерске сыякка бирге буга ката үлөлү хамсы жар убайдарым келендер бу 5 нехле 5 улустан келендер поддержкалаптардан улак үйөрөн турабыт. Бу кинлер келилере биги күрөк беден тахмын үрдөттө. Терехен улуктоктарнада клуб төрөттөн мете 15 жылдыр ананна. Онан бу куракта хийге. Бу суллат тухара жарактама тоголор. Бары келен, күш кеме болбуттары мелитияққа сөп. Михаиман Дускай Михута, Бердегестах, Горнай. Пучанска сахалы тылынан тақсар сонын мүтетеннек. Беге берілер бүтін көтетімен әтенге болуң. Аныгыз кефирге көрсе қадері.